Asistente legál sei aprezenta faktus foun iha rejulgamentu kazu Zizelma Verdial. Iha loron 28 fulan Marsu tinan 2025 ne'e, Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili hasai desizaun ba arguidu ne'ebé xoke matebian Zizelma Verdial ho pena prizaun tinan 3, suspende ba tinan 4, ho osan 5000. Desizaun ne'e hamosu dezentendimentu entre família vítima ho arguidu, nune'e asistente legál, defensór públiku husi matebian Zizelma, halo fali rekursu ba Tribunál Rekursu, nune'e tribunál aseita hodi halo rejulgamentu. Asistente legál matebian Zizelma hateten, nia parte sei aprezenta faktus foun balun, ne'ebé mak antes ne'e Ministériu Públiku la tau iha akuzasaun. Ami halo rekursu fila fali antes ne'e tanba iha faktus balu, iha krime balu ne'ebé mak antes ne'e Ministériu Públiku la junta hamutuk ho prosesu ida primeiru ne'e. I depois hanesan asistente haree ba iha informasaun i mós rekolla informasaun i dadus ne'ebé mak iha, katak krime balu ne'ebé maka presiza mós atu junta hamutuk ida-ne'e. Tanba ida-ne'e maka razaun ida-ne'e ami rekursu. I tribunál aseita, i tribunál nia despaxu klaramente katak faktus ne'ebé mak antes ne'e Tribunál Primeira Instánsia konsidera provadu, i mós faktus ne'ebé mak Tribunál Primeira Instánsia konsidera la provadu, Tribunál ida Primeira Instánsia ne'e tenke haree fila fali, i inklui mós haree fila fali provas ou krime foun ne'ebé maka aprezenta husi asistente. Zizelma hetan xoke husi arguidu ho inisiál MSC, ne'ebé kondús motorizada ho marka Beat, iha loron 13 fulan Marsu tinan ne'e, bainhira matebian ultrapasa zebra cross iha área Delta Funan Buras. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.